Үтес Аштардан эфир көсөнүнөр студия Любовь Гоголева Лалибин. Республикага бир келим быбар күнө бучаска бары быбардыр участоктарга үлөүгене. Ан бастыкынан саха сиргер быбар 2 час арделени һәр бир эмеле халлара халымага лайыхага орто халымага абыйга үйе халымага муамага сагаланна. Онтон салгы быбар участоктарын 1 час араста хусуянага жаңыга үмөкөңөр идилар. Коластаган бүгүн кийгиз часка дери болар. Бүгүнкү күнгө болжок эннине 4-тынча агы 101 кий коластата. Республика дүйнөнүн 795 быбар бардыр участок барытарылдан үлелир бе участогын yaku.izbirkom.ru сайтка кирен билсе касеп. Балаган айын 9 күнүгер республика логор жагар улакан солталак быбар ыдылыга. Бүгүн республика Элдарханын 15 улус Жакузской коратуна сүрбен хелек жалтатын баалыктарын сударыстыбындай муннях эл түмен Жакузской корат думатын уанна сүрбек килус итенне сеттен хелек себетин докутаттарын талыкпыт. Выбор говоровын, того дитер бу республика быт, дойду быт, каспид диджей карген, бэй таган инники сайдыта, бу выбор тан ахара тутлук тахтиханы вин, онын баржону баргытын, балагын ин тоғыз күнігер, выборга кәлінген ыңырав. Мен выборга барабын, 9 сентября, барых тахпын ден мен бэйм білевін, тоғы дитер гражданская бэйнеспін, толырух тахпын, каяндағаны. Оны табу голоска мен ханавар, мен голағам нарылах тиханы вин, онна бу Инники битигер республика хайдаргар нарылах кандидаттарга голос тем дем менен ренеп. Олох хайдарын тугар, инники бит тугар, инники бит кескелигер бу кандидатка эренен голос беребит. Би хат барык так була. Мен барбадык буна колор билен өсө кемере бары го. Аны бийге выбор кок була алы эди. Ки барда выбордык так була. Инники олох бутун бейбит баһар булак бутте. Олин Казанский вен спинтолора барабыт. Республика бит алагы инде хагын биеги условия бутын. Биеги тугу ирдир битин толора демин барабыт. Ки барда выборду мен эмне выборду булам деп. Мен хана бар хас бидди республика лохтага биеги республика бит инеке да хайдарын тугар бейте халлыкта ахтус бейтин калатын киллери тахти хана бун хас бидди ки бейте выборга баран кыттынылыкта Бол биги бүгүнгө көмө пол бата, ол биги асынгы бут, биги колур бут, индике бит кескет бит болар жаны бут. Сахатчата үлөлөх, үрөктөх булуктун барыбын. Онна кас бидио дагы тирэктөх. Онна хага үсүрө хайдарын тугар, бүгүнгө барыбын. Корнел Угар 11 быбардыр участокка үлөнү өрөгө ырытынан сагалатылар. Бу кемптен болжом мут береме устата 6-тынча 106 агас быбардачы колагын берерин күтөлөр. Бүгүн улуу солокто актор Элдар Каны эл түмөн депутаттарын улуус баалыгын, улуу себиеттен 2 нехелек округтагы депутаттарын 11 нехелек баалыгын талыктара. Бу касда тамнак быбар болан участоктор үлөхеттере жону сергени бэйбэйга үйдөбүлляктык сыгын нахарган ырдылар, аңардас улуус кийинин быбардачылары барыта 6 бүллүтөөнү толорбоктара. Хас выбордар габартыгар октоктук күттөбүн анна бэм биле гражданский долг тебекалы бэм чечпин буланы толорумы кас күн эйтон кас быбар айы келемин күттөбүн кары хасырдыттан хасырды хеттеттен туран уже хунан таранан белемненен баран уже келен бастыгынан кууластан турабыт бүгүн оттон агас частан уже кассай бул некир битинен бу тока местелерге на дому ден токтор бардылар эме избирательный участок члендери экили те переносной жаактарын баратын пломбалан наблюдательдер көрүнүндактарына ону таккан эже бардылар онтон например бу бүгүн 75 участокка 6 заявление кирбите. Он бүгүн оттон барты сыджан успедан мына выборда такалектактар. Кебей улугар сарсырдагы частан сүрбө үз быбардыр участоканын телечерида күнө төһөдатымны тыллак боллар. Эрдехетте быбардачылар өссө агыс часын неттен участоктар арылларын хиржанын тахаржанын күттүлөр. Быйыл белемнени кахаңдагар дөрдүк участоктагы камыгыялар саңа кырынысынан аксаанырагыян составтар уларыян стенделере саңардылдан көрүстө. Быйылкы быбарбыт солдата өссө улаатар элдаркан бытын быбардыбыт эл түмөнгө депутаттар бүтүн быбардыбыт ону таанын бээбит улуусбут ага баалыгын быбардырбыт бияка кебейлерге улахан солталаак жаныбын
Территориальный выбордыр Камхыя атытта нүгес күрді кәрдіхет выбордатчыларға үйдөбіндік сувенирдер тұттардылар. Ағыз час 15 минут аға сама әлбәқ выбордатчылақ кебейте ағы участакқа 10-чы кейкелен коластаты. Онын ағы участактарға выбордатчы келетті мек өқтөк, выбор күн ұстата участакқа кейін кәлбәт жеға сытар кіржағыстарға, ұрғықтарға Камхыя челеттірі тақсықтыры. Күн ұстата нехеленеған ан участак айы атыр ген жарбанкалара өлелектірі. Бүгін күн ұстата бары бұбардыр участактарға бәрәйдегі кеттейір үлі барар, беге бері бітігер бұға себәске, изжылы министерстветін пресс-улус патыттан Альбина Ушницкая тақсар. Альбина, үті сарсырданан бұбардыр участактарға құттал соқ болуытын кемнәқ кәтейлері? Үті сарсырданан білер біт көрді бүгін республика дінен ағыз сүз чәке бұбардыр участак үлелі тұрар. Бұбардыр компания үлетін кемегер құттал соқ болудың тұғығар түгінші 900 үз жылы органларын оны Росгвардия үлеттірі Арас Хайсханын үлелі әлілер. Полиция сатрудніға тоқа бәйін әсігерей? Манна генеттаққа балағын ұйын сәтті күн үттен бұбардыр участақтарға полиция нәрәттері түйіннері күн үстері бәрәдегі көрелілер. Оны тағынам чугасты ұлысаларға, апшестіні сірдерге полиция патрулері әмек үйірділлен тұралылар. Альбина Хоруюнихин мақтал, санатабын бігігіне күтті төліпөнінен бұға себәске изжелы министерстіветінің бірісті бітілі Альбина Ушницкая тақсы сырытта. Үйәбілі ұлығын бұракан елегер екі сылыстата ұту субу саңа кен көң қотоннор жәндестілер. Оның сағалатшы фермердер нехелекке тұйға айстыватын кәңетерге тұрынылар. Тыл сағатығар түрдіз күнін үлі көстер күйер. Бұйыл бәтерінәр үйраған бітерін келдігі дәркені Григорий Миронов сағалатшы фермер программаға керен ұнақ сөйі түйтінен жарқынары саңа қотон тұттар. Бәті ұлыс кенігер әбей сөйі тыл ға келбік болан бігігіне ағата Игорь Егорович көрісті. Бұйыл 30 сөйінің кісіпті ақты ақпыт. Білейін данны біреме 13 өнік тақпыт, онына сұбай бұт. Нереддейінігінден 15 қас болды. Құтамы дейіне олағына үйбіт өттіған 10 метрі. Игорь Егорович бәтеме рүкісаларға сапқос күлілі әбіктіге қағасты ұтын тұғығар көлігінен тұқпыт кейі болан, ұлғығар сүгін ятшы кәрдәтші сүбәләтші болар. Құтын күрілден қағатын әме кенегі таны контролынан кешәліліктік тұталылар. Бейін ғағыры бейбіттері тұрның күрілден әджеуіз бұл, ұстобы капитанын түйетмес бүтейді қақпыт. Қағы әджеуізді, ұлғаттырды ұстобыдан тұрғатты ойлайылар. Параллеліні мезілігі жалар. Аспыт сылғаме маннық программаны нәдір ғалан есімавтар қотан тұттан сөйілерін ақсанын әлбәппеттері. Оның бұн әхілекке екіз бөтен қағайыстыба болуға. Аспыт сыл түмегінен сөйілі тәбенден олар көрдіққана сөйілі тоғыс әті, біреген сөйілі ағон сәтті ақсан болар. Әті мәйге машина шеферіндер біт әптілер. Әтінде бұл б Әргені саңа сол бұйарабыға сағалабыдың ұтчат салғыр. Үрікі ферма тұрбұт сірігер ұту сұбу үйкен ғаң ұлақыданлар жәндес біттері нәхілекі тұя қайсыбата сайдар кәңір кескілі ағын ұтчат жан тұя сірігер тұқтыр бол бұтын бір үйті оқылы бұра болар. Селена Федотова, Алексей Старостен, Саға телевидениеті, Үйәе білу. Жокускайга корот күнін көрсе, кейін короты мине егін таптығынден лаппын астылар. Арты биек Московскай скверге турда, бір ек аптар апшестіні лоқақты бұйға Светлана Бугаева. Онтон темірінен кергетіне алмаз мастардар сұқтырын орды. Үскі майканы кейхенге кемген лараттан сұрдық отынан тұқтыраллар етеніне тұту жерекен Светі Диот отынан кергетеліне. Темір каркастақ, мас бүрюлақ үрдінен инсталляция оңырын тарды бұд. Бұл инсталляцияның ұрыр бұтығар бігеге өксін проектін организация ОО «Восток плюс» тендері кітар өләлісті бұд, кенілер автор болалар бігеге оңырын тахаратшы мастерской болалар бұд. Бігеге кенілер кітар өләлісті бұд тоже ұй болалар, ол түмегінен бұл көрігі құрдық бүгінгі инсталляция ұтағылығытын тәрейді бұд. Әмекен қораққа бәсті күлін балық менен бірағынығын ұттылар. Бұ көріқтегіге бірділен жекергеттер, асқолы өріне әтшелері, білдер көстері ресторанлар, опсай 12 қаманды күтінна. Меннеге сас фестивалын әмек қорат күнігарына атылар, сүрін тәрәйін атлас автор ұғай балырғар болды. Көріқтегі әтшелер балықтан мен арағын астатылар, толон мені сарбаға соқ ұлжеттарға сөбілетті, әтеніне атын ұротты рецептерінен білімдемет бүлуделер әмек жон бігіреблін ұлдылар. Бұл мероприятие бәсі сылындытылар. Манна профессионал участниктар балылар ұлу корот ресторанлара чағынай жондары ме күтталылар, тәліттелер күтталылар. Сылайы мероприятия ұлаттар ұлатан ехер. Астарын амтаны тұпсан ехер. Оны әлбақ баға ке көрек әлер,
сынына келер, оны мандык брахниктар балдары тунахачуй. Бүттүн бары балык брахнигар жиген районугар кыстатыымга эмие Путина Заполярия балыктагын күрөгө болду. Маңнагы фестиваль маннан басаны кетен чагысылла кыдылыбыта, этикемтен терехин роттар кердларына агата хамнак күрөк катиеүнне Мария Полонова сюжетыгар. Уомул балык өлгөмнүк таксар кемин баттаха кыстатыым силигер балыктагын күрөгөн фестиваля ыдылынна. Өлөнү рүзбергер мустубу жон чыпкан анынан ахан растаны серин томун бардылар. Алгышыт ал отноттан аяк тутан бар жанын алгаата. Тедехин үйрүлө арылыйда эрде тыллардан кенсерттен сагаланна. Атын бу фестиваль 2-нче агысыллакка баштан манна бу кыстатыым силигер отугар терилди бите. Анан балаттан беги бу улуктак жон бүгүтнен бу основно хайынга кемге балыктаган болар. Отуну бу Путина Заполярия ген уомул балыкка ананан оңлубута. Күрәккә үстү киһиләр без команда бәйни билеһиннәри, ухар балан балыктаган, биреме ваттан чәйер гуту илеме бырактаган, онна ыгыла кыгыла канатар дигәдә. Көнләргә күен көрүстүләр. Күрәк түмүгенән кыйлахтар бүген тынчы салкавай харчынан бирегә сүйдүләр. 2 местага отут үскә һәр бес тынча туттарылынна. Сивал сүрүн күрәгән таһанан күрәчләргә арас күрәстәр идылынлар. Олардан бир дәстәренән уомул балыгы сәпкә астан катаран жуукалаңыруда булла. Күрәк тәһәчләр балык тилсидләрен таба таянмакка булган болу. Әлбәк балык илеңне иңнән бербәтәм. Ол да болар фестивальга сылжыбыджан айылғалығын алтыған, астына дуғая сыннянан ойнан көрілән бір күндерін тухалақтық атардылар. Мария Полонова, Саға телевидениеті, Эжіген. Күтүләк арты бие күләға кирді, Джакуске Курат күнігер тухайын Владимировка бүйіліген сірігер жөгей ұты күйере бар болды. Манна 99 талақтан өрілді бүт сылғылар тұрдылар, бұрайық аптара Россияға білілер худуғынюк Николай Полискай. Кенесе сайын ғыққа кәлі сылжан айылға кәреттен, норот жөгей айыдығар сүгірі үйтін көрін сөғын мақтайын, бәйін матын туханан маннық арты биеге тұтарсан аламыда. Полискай талағы тұтар материалын ұстын, дойду арас кураттырғар әлбәқ культура биегін тұппыта. Онтан білеген бұл ұты күйер тұрбұт сірі, сақасырын бір дірін солталақ кереме істетінен болуға. Бұл проект біз андайды тағы саха анығы искусствотын биеналетін чәрчішінен ұтылылар. Бәдін тұс сұлын проект хембір тоғары сұла құрықтақ оңғылар. Олген бұл қанды кәрі идея ұлатан тақсан бұл аңардас ағаяқ кехе әрі үріде көтеуді болмаққа. Джон әлбәқ кехе тоғырғар сұра бола үйіннағына бұл проект сетігілі ақ болар. Бұл жастағы сақылыта харыбыты тенек, сонынлары көтетімен күрсек қадері.